Avannamut sanilitsinniit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maanna upernalerpoq, Kalaallit Nunaat nutaanik Inatsisartoqalerpoq. Agathe Steenholdt Aasiammiu naqinnernik alutornartunik tamanik atorneqarsinnaasunik ineriartortitsisimavoq. Kalaalerpaluttunillu allanik suliaqarsimalluni. Tysklandip avannaatungaani Kielimeersut maanna Diskobugtimi immiussisimalerput. Nikuilluni anguarluni nunatta kusanassusaa takusassiarineratigut eqqakkat avatangiisimut iginnarneqartartut eqqarsaatissiissutiginiarlugu. Inuit naapippagut Vopnafjordimeersut druanik ilisimasaqarlutik naatitsisartut, amerlanngillallu taamaaliortartut, Islandip silaannaa nillertuummat. Burkhard Missimi periarfissaavoq puussianik siniffiit qaliinik sanaanik atortoqarsinnaanera. Taamaaliornermi inuit puussianik plastikkiusunik atuinerat annikillisinneqarsimavoq. Ukiuni tulliuttuni sisamani nunatsinni Inatsisartunut ilaasortaasussat inissititerfiusumik ataatsimiipput. Nunatsinni inatsisiliortussat ataatsimiigiannginnerminni Hans Egedep illuaniit Annaassisitta oqaluffianut pisarnertut ingerlaaqatigiipput. Inatsisartoqalernitsinniillu partiit aatsaat taama amerlatigalutik, tassa arfineq-marluullutik, Inatsisartunut aprilip 24-ani qinersinerup kingorna ilaasortaatitaqalerput. Taakkulu partiit sinnerlugit ilaasortaatitaqartut ukiuni sisamani tulliuttuni nunatsinni politikkikkut sulinermi siuttuussapput. Qinigaasut 31 naalagiaqatigeereeramik silagissuugaa ataatsimeergaarfissaminnut aamma ingerlaaqatigiipput. Me erum stödd í Borgarnesi. Borgarnesimiippugut suliniut Ikla paasisassarsiorfigiartorlugu maani puussianik sorpassuarnut atorneqarsinnaasunik tunisassiortoqarsimalluni nioqqutissanik inuit puussiamik toqqaasarlutik tunniuteqqitassaminnik. Inuit arfineq-pingasut imaattunik kusanartunik mersortarput, annoraaminertaalu maani innuttaasunit tunissutaapput. Qipiit puukkui pillarlukut pissanganaq misissoriartigu. Egla er umhverfisverkefni hjá Egla maani kommunimi avatangiisinut suliniutaavoq ukiup ataatsip matuma siorna aallartittoq. Ukiut marlussuit matuma siornagut piareersarneqalerpoq maani partiit Samfylkingin Namminersorniallu Partiiat suleqatigiilerlutik. Avatangiisillu samminerunissaat kissaatigisimavarput iliuuseqartoqarsimanngimmat. Plastikki aallarniutigaarput, taanna avatangiisini ajornartorsiutaanerpaajummat. Áberandi í dag. Þannig að við byrjuðum þar. Plastikkimik atuineq pakkersimaarniarlugu. Aap, aallarniutigaarpullu puussiamik attartorneq Aldan Sannavik illersugaasoq suleqatigiilerlutigu, taakkulu puussianik mersortarput taamatut allagartalimmik. Nunat allamiut boomerang puussianik taagorpaat, uagulli allamiut oqaasii atornavianngilagut. Nå, uteqqittarmata. Aap. Nassuiaarsinnaaviuk qanorpiaq ingerlanneqartarnersoq? Aap, puussianik mersortitsisarpugut, niuertarfiillu inuit nerisassaarniartarfiisa eqqaanut inissillugit. Inuit puussiaq atoqqitassaq puigorsimagunikkut taava karsimut aalliinnarsinnaapput. Taava plastikkimik pisisariaqanngilaq. Pokanum sínum. Við gerum ráð fyrir, að fólk bara eigi margnota poka. Aallaqqaammut eqqarsarpugut puussianik atoqqinneqarsinnaasumik angerlarsimaffiit pajunniarlutigit. Angerlarsimaffinnili immaqa puussianik taamaattunik tallimanik arfinilinnik peqareerpoq, tamanna ajornartorsiutaanngilaq. Heimilunum margnota poka. En það er Taava eqqaamagaanni marluk immaqa utertinneqartarput. Aap. Iluatsippa? Puussiat 990-it suliaraagut, sulilit tamakkiisumik iluatsinngilaq kaaviiaarluni. Puussiat amerlassusaasa naammatsinnissaat utaqqivarput, taamaalillutik kaaviiaalerlutik. Karsit imaaruttarput. En þetta er ekki farið að virka eins og svona tannhjól. En við erum að bíða eftir því að vera búin að setja út nógu marga poka til þess að þetta fari að skila sér. Körfurnar eru allt of oft tómar, sko. Hvað eruð þið að gera hérna í Altanesi? Maani Altanimi sulerisarpisi? Eklami puussiat mersortarpagut saniatigut naneruusiorluta, pinnersaasiorluta, manniit puukuinik qulleeraliortarluta, nuersaalluta, sorpassuarnillu. Uuliamut allarutissat qiortarlugit annermilli puussiat. Suleriaatsinni kommunimik suleqateqarnerusarpisi? Siunertalimmik suliaqarluni nuannersupilussuusarpoq, sooq puussianik mersortarpugut. Þú ert Illit puussiat tusaamasat mersortarpatit, qanoq ingerlasarpa? Ingerlalluartarpoq, maanga pinngikkallaarmat mersorneq naluguma. Kunni ekkert að sauma fyrr en ég kom hingað. Ajornakusoorsimava? Naagga, nalunanngilaq. Puussiat mersornissaa nalunarpa? Naagga. Ajornaak. Aap. En þið eruð í ýmsu öðru heldur en pokunum hérna. Hvað eruð þið líka að gera? Aamma allanik suliaqartarpusi puussiat saniatigusunik? Naneruusiortarpugut, misilissimavara, aamma maani pinnersaasiortarpugut. Tamatigoorpusi? Já. Taamaappoq, pinnersaasiortaqaanga. Ég hef séð pokann ykkar víðar. Puussialiasi sumi tamaani takusimavakka, suliffeqarfiit puussianik pisiniartarpat? Aap, Kaja aamma Hálsisutsit pisisimapput, ilisarnaatinik naqittarpagut, taava taakku tuniniartarpaat. Pokann í þeirra búð. Puussiat assigiinngilluinnarput, annoraamineq suminngaanneerpa? Kikkut tamarmik aggiussisarput, kikkulluunniit, saajut, oqorutit puui. Rúmföt, bara ýmis. Þannig að fólk sem á efni og, Inuit annoraaminiuteqarunik toqqortariinnakkaminnik aggiussisinnaapput. Aap. Er eitthvað annað á döfinni? Sunik allanik pilersaaruteqarpisi? Taanna iluamik ingerlalermat novembarimi Eklamiit Borgerbygdimi suliffeqarfiit saaffigineqarput plastikkimik atuineq pillugu oqaloqatigalugit. Eqqaavinni plastikkinik puussiaqartarpoq pisariaqanngikkaluamik. Ingerlatsiviit tamaasa saaffigaagut, taakku oqaloqatigiissutigalugit, illoqarfiup immikkoortui naarisaarlugit. Taava plastikkimik atuineq atisanillu eqqaaneq pillugit oqalugiartoqarpoq, immaqalu tulliani nerisassanik eqqaaneq tikissavarput. Það sem við gerðum í þriðja lagi, þá vorum við með, eða erum komnar af stað með fyrirlestraröð um plast og líka fatasóun. Michael Tysklandip avannaaneersoq arfineq-pingasunilli ukioqarluni nikuilluni anguartartoq filmilioqatini peqatigalugit Diskbugtimi filmiliuleruttorput. Nunaminni Europallu sinnerani takutikkusullugu Kalaallit Nunaata pinngortitaa qanoq kusanartiginersoq. Sermersuit taakkiartorput iluliarsuillu milligaluttuinnarlutik. Tamannalu Kalaallit Nunaanni takuneqarsinnaavoq, nunarsuullu sinneranut silap allanngoriartornera pingaaruteqaraluartoq Europami allannguutai takuneqarsinnaanngillat. Taamaammat pingaartippara silap allanngoriartornera Europamioqatinnut takutissallugu. Pinngortitarput paarerusuppara pinngortitamiinneq nuannarigakku. Nikuillunga anguartarama aamma angallammik angalaartarlunga immamiinneq nuannarisorujussuuara nuannaassaangalu kinguaarii tullii aamma taamaaliorsinnaappata uattulli maanna immamiittarninni. Kalaallit Nunaannilu nunarsuup kissatsikkiartornera malugineqarsinnaammat filmiliortup pingaartissimavaa Kalaallit Nunaannut filmilioriartornissani. I hope that the people maybe start a bit to think about what we are doing. Neriuppunga inuit eqqarsaatigilerumaaraat maanna susoqarnersoq. Tikerami qullarlugu oqarnavianngilanga: Imaaliorassi, imaaliorassi, taamatut eqqarsariaaseqanngilanga. Inuilli nammineq eqqarsartariaasertik atorlugu eqqarsassapput. Inuillu silap kissatsikkiartornera arlaatigut eqqarsaatigilersinnaagunikku uannut pingaaruteqarpoq. Maannami pinngortitaq mianeriniarlugu suliniuterpassuit ingerlanneqarput. Kikkullu tamarmik plastikkinik sanaartortitsinerujussuaq eqqartorlugu. Inuillu plastikkit sumi tamaaniittut takusinnaavaat, takusinnaanaguli silap pissusaata allanngoriartornera. Nuanniilliutigisorujussuuara plastikkit tamaani immami aamma takussaammata. Mannalu inukimmat eqqarsarpunga plastikkit Europaminngaanneersimassasut. Taamaammat pingaartitarivara plastikkinik atuineq annikillisinneqarniassasoq. a lot of plastic also floating around here in the Arctic Ocean. And Filmiliuinnaraluarutta plastikkinik tunisassiorneq pillugu, silallu allanngoriartornera pillugu isumaqarpunga inuppassuarnut soqutiginanngitsoq. Assilisanik kusanartunik, pinngortitamik kusanartumik, angullu kisimiilluni iluliarsuit akornanni anguartoq soqutiginarnerusoraara, taamatut saqqummiutissallugu. Paasitinniarlugit inuit pinngortitarput kusanartorujussuusoq, taamatut mianerineratigut allanngutsaalineqarsinnaasoq. My experience is that we have very, very nice Misigivara maani inuit inussiarnertorujussuusut ammasorujussuullutillu oqaloqatikkuminarput. Attaveqatigilluarsinnaagakkit tupaallappunga. Kalaallisummi qallunaatullu oqalussinnaanngilanga. Attaveqarnerup ajornarnissaa naatsorsuutigigaluarakku. Nuanneqaaq aamma pinngortitarsuaq kusanaqaaq, maannalu kiappoq. Tikeqqaaratta 15-inik issisiorpugut, silaannaalu iluaqaaq. Week here in Greenland, and I'm very happy to have visited this beautiful place. You see the ice moving quite fast. I think every hunter here knows it since many, many years. Siku sukkaannaq ingerlasarpoq, tamaani piniartut tamarmik nalugunanngilaat uannulli nutaajuvoq. Anguarlunga sikut akornisigut tunummut qiviaruma aatsaannguummat 5 minutsit qaangiuttoq ingerlaffiga matoreersimasarpoq. Anorip siku ajattortarneratigut. Uannut annilaarnartorujussuuvoq umiatsiamilli eqqanniittoqarmat sianiitsuunangalu sissueqqissaarpunga. Eqqannilumi umiatsiaq piareersimavoq. Assorujussuaq soqutiginarpoq, misigisarlu nuanneqaaq. Nipaaqaaq, pinngortitarlu malugilluinnarpara. Very relaxed and quiet, and you really get a feeling for the nature here. Við erum mætt Naasorissaasoqarfimmi Fremmi-Djúpurimiippugut, Hólmundur aamma Guðmundur viinnerutinik naatitsisartut pulaarlugit. Viinnerutit Islandimi sumi tamaani naani ajorput, aappariilli vindruenik angisoorsuarnik naatitsinissartik iluatsissimavaat. Marluullutik naatitsinik pikkoriffigaat assigiinngitsorpassuarnillu naatitsineq misilittarsimallugu, ilaatigut iipilit orpiinik naatitsisarsimallutik. Aallaqqaammut viinneqummik ataatsimik naatitsipput, misilittagaqarlualeramilli aappassaanik piniarsimapput. Viinnequtilli sumi pissarsiaraat? Já, komu báðar. Hveragerðimit, tamarmik Hveragerðimeersuupput. Aappaa Edenimi Bragimit, aappaa Ingibjörg Sigmundsdóttirimit, qangali naatitsisarsimasumit. Tassani ilinniaqqaarparput, tassanimi illuliorpugut, kusanartorsuarmillu naatsiiveqarluta. Ég er búin að vera lengi og já, og meira að segja, vorum við leidd svona fyrstu skrefin í Hveragerði, því að við áttum þar, byggðum þar hús og vorum komin með mjög fallegan garð. Fluttuð þið plönturnar með ykkur? Naatitat Hveragerðimi nassarpisigik? Naagga, sakima naasuusaq siulleq aggiuppaa. Með, hérna, fyrstu plöntuna. Þegar að skálinn var Naatitsivissaq naammassimmat, maanga nuunnitsinniit ukioq ataaseq marluk qaangiummata sananera sivikippoq. Byggður. Og var skálinn byggður? Viinnequteqarfissuatut sanavisiuk? Nei, nei. Nei, við ætlum að bara ná í sól. Naagga, seqinnisaarfissatut sanavarput. Islandimi illut tamarmik taamaattoqartariaqaraluarput. Þetta er alveg bara, eiginlega ætti að vera við hvert einasta hús á Íslandi, svona skáli. Já, framlenging. Soorlu aasaq sivitsorlugu. Aap, februaarip qiteqqunneranilli maani seqinnisaartalersarpugut, oktoberinngoraangat matusarlutigu. Silagikkaangat novembarimut annguttarpugut. Kominn október. Þá hefur verið alveg komið fram, við höfum alveg farið fram í nóvember ef að vel viðrar. Þau segja að Viinnequtit naatikkuminartuusut oqarput, mingunnartuunatik taamaallaalli. Huga að því að vökva þær vel. Imerterluarneqartussaallutik, uumasuaqqanik takkuttoqartarpa? Naagga, taamaattoqarneq ajorpoq, aallaqqaammut peqalaaraluarpoq. Siunnersorneqarpugut magnolit sequtserlugit imermut akutinnissaat iluaqutaavorlu. Og sem sagt, setja það í vatnið og já, það virkaði. Hafið þið einhverja tölu? Ukiaraangat qanoq annertutigisunik naatitsisarnerlusi kisitsisaatigaasiuk? Á haustin? Það eru sko mörg kíló. Alveg rosalegt. Rosalegt magn. Hún tekur með sér og Kiilorpassuupput, annertoqaaq. Akuttunngitsumik nuliama vindruenik katersanik utoqqaat illuanut pajuttarpoq. Qanittumilu attartortittakamik illoqarpugut. Taakkungalu pajuttuartarpugut. Aamma aallaraangamik nassartuartarput. Glasa. Qassiunersut ilisimanngilarput. Nei, nei, við höfum ekki hugmynd um það. Plönturnar. Vindequtit februarimi naalersarput pitutanillutillu ammartussanikkaangata qanoq naalluartigisarnersut takuneqarsinnaasarpoq, ammartui alutornartorsuunngillat. Og falla þau af áður en berin koma. En hvenær Paarnat qaqornukkut nerineqarsinnaalersarpat? Siulliit juuni juulimi takusinnaasassituulli assigiinngisitaartumik inerissimapput. En þetta er, eins og þið sjáið, þau eru svolítið misþroskuð og Tamarmik ataatsikkut inerittartuuppata ajussagaluarpoq. Assigiinngisitaartumik inerittarnerat iluarpoq. Þetta er svolítið. En þarf þá að tína klasana? Vindruer tigumasut inerikkaangata piiartarpisigit, uninngatiinnartarpisigilluunniit? Assigiinneq ajorput, inerissimanerat malillugu tigullattaasarpavut. Ilaannili tigumasut arlaqartut nuniattarpavut. Aallaqqaammut meeqqavut ernuttavullu soqutiginnilluarput. Allimmatalu nutsuinissaat ernumagisaraluarparput. Ajunngilarli. Maður hefur nú áhyggjur af því að þegar þau væru orðin svo löng og þau náðu vel upp í, að þetta yrði ódrjúgt, en þetta hefur samt allt sloppið til, sko. Vindequtit taama angitiginerat nalinginnaasuua, taamatut nivingasarpat? Nei, þar sem þetta er ræktað. Naagga, iluamik naatitsisartuni immaqa meteriinnarmik portussuseqartarput. Allinerutinneq ajorpaat, nakkutigeqqissaarnissaat ajornarami, annertuumik tunisassiornissaq siunertarinnginnatsigu. Með þessu lagi, sko, ekki til þess að framleiða eitthvað. Nei. Þannig þið þurfið að vera dugleg. Vindequtilli tallivallaannginnissaa nakkutigissavarsi, killortarlugu? Taamaappoq. Pilutaasa eqqaani avalequtinnguaqalersarpoq. Isua peerneqartarpoq, vindruartaqaleraangatalu avalequteerarpassuaqalinnginnissaa sissuertariaqarpoq. Klasi, og svo verður maður að passa að það komi ekki, vaxi ekki út úr öllum, hérna, stilkunum. Nakkutigineqanngikkuni sumorsuaq naasinnaagaluarpa? Naggorissupilussuupput. Mikill vöxtur. Þau segja að plönturnar Oqarput vindequtit pitsagilluaraat Islandimi aasaanerani taama qaamatigisarmat aasakkullu naasuusivik kiassartariaqarani seqinermik kiatsittarmat ukiuunerani naasuusivik kiassaammik ataatsimik kiassarneqartarpoq ukiuuneranilu taarnerpaaffiani vindequtit toquusartarput. En þið hafið aldrei hugsað að fara að brugga úr þessu víni? Vinniliornissarsi eqqarsaatigisimavisiuk? Ég get viðurkennt það, ég gerði Nassuerutigissavarput ataasiarluta misilikkatsigu. Aasaq taanna pujorattuarmat naalluarnatillu ilisimasariaqarsimagaluarparali vindruat inerilluarneqanngitsut viinniliassaanngimmata. Viinni taanna imerneqavinngilaq. Þetta var held ég aldrei drukkið. Agathe Steenholdt Aasianni ilinniartitsisuusoq ineriartortitsisimavoq naqinnernik ilutsinillu qalipaatigissaartunik katiterlugit allanneqarsinnaasunik ilisarnaatiliarineqarsinnaasunillu. Tamannalu isumassarsiaq imatut pinngorsimavoq. Atuarfimmi sulillunga meeqqat aqerluusatik tammartaramikkit. Ilaannilu aqerluusaq ataasiassortuussutigisarlugu uangaana, uangaana. Taava soorlu atuartitsinissamut piareersarnikuulluni ilaatigut kinguarsaataalaartarami. Taamaammat eqqarsaatigisimavara qanoq ilillunga qaangerniassanerlunga. Aamma una nukappiaraatitta imaattoq. Aqerluusaasiviat alakkarlugu aqerluusaat tamarmik peqanngitsut. Ila meeqqat aqerluusatik tammapallattaramik. Taava eqqarsaatigakku qanoq ilillunga taanna pinaveersaartissinnaanerlugu. Taamaammat eqqarsaatigisimavara qanoruna ilillunga meeqqanut ajornannginnerusumik iliorniartugut. Agathellu isumassarsiani ilusilersorlugit piareeramigit inuussutissarsiornermi isumasioqatigiissitsinermi suleqatissaminik nassaareerami tunisassiorneq aallartissimavaa. Ujaaseriaratta sanaartortussanik nassaarluta. Taava misilillugit sanaartortippagut. Siullermik patentileqqaarpagut aamma. Taava naammasseriarmata tuniniaalluta aallartippugut. Massakkumullu pisiniarfii arfineq-marluk tuniniaaffigaagut. Qanorluunniit aamma tunissutissaliarineqarsinnaapput, soorlu uanga assersuutigisarpara anaana ulluani immaqa anaanani tuniniaruniu. Allatulaamik ilusilerlugit tunissutissaliarineqarsinnaapput naammaannaavoq. Aana. Assigiinngitsunik aamma iliorlugit tunniunneqarsinnaapput aamma soorlu matuersaatinut atorneqarsinnaagamik. Assersuutigiinnarlugu anaanani tuniniaruniu ataataniluunniit. Agathelu allanik ilutsinik aamma ineriartortitsisimavoq naneruuserfinniit atisanut taskinut. Kalaallillu persuarsiullaqqittuugatta kalaalerpaluttunik avittanik suliaminut ikkussisimavoq. Uanga nammineerlunga peroriartorninni avittartunik isigisorujussuunikuugama avittartumik. Aanakassanga avittartuunikuugami. Taava qaatuussareriarakku misigisimasarama uagut kinaassuseralutigu taanna ammerineq imaluunniit sapakkanik nuisineq. Kalaallit arnartaasa kinaassuserigaat. Taava taannalu aamma uagut, soorlu uagut kalaallisuugut tulluusimaarutigisuuagut. Atoraangatsigit tulluusimaartarpugut. Qanoruna aamma ingerlateqqissinnaagigut taanna kinaassuserput. Avammut qanoq nittarsaanerusinnaavarput. Taanna eqqarsaatigisarakku uanga. Takornarissat eqqarsaatigalugit aamma Greenlandimi allatsinnikuuara. Tammaviuttussarsiorniartartut eqqarsaatiginerullugit. Kisianni aamma pisiniarfiit tunisiffigisartakkama kissaateqarnera malillugu illoqarfitta atia aamma ilanngunnikuuara. Tammaviuttussarsiorniartartut aamma eqqarsaatigalutik. Namminersulerniarluni pikkorissartitsisarnerit Nuummi peqataalluarfigisarsimagamigit Aasiannut uterami. Assorujussuaq aamma taanna sinerissami siammaakkusunnartarpoq. Inuussutissarsiutitaarniartunut pikkorissartitsinerit assigiinngitsut ingerlanneqartarnissaat kissaatiginartorujussuusarpoq. Agathellu nunatsinni eqqumiitsulianik allanillu ilusilersukkanik ataatsimoorusilluni tuniniaqatigiittarsinnaaneq amigaatigivaa. Uanga nammineq pilersitsinissara eqqarsaatigisarpara, netværkiliornissara nunatsinneersunik taavalu nunanut allanut tuniniaaqqittartunik ilaaffigineqarsinnaasunik. Isumaqarpunga taanna amigaatigigipput. Aamma ukua nuna saniligu soorunalimi aamma tassani ilaasinnaagamik. Taamaalilluta paarlaasseqatigiinneq annerusumik pisinnaagaluaratsigu. Suliallu isumassarsiamiit takussaalersut takullugit. Nuanneqaaq, aamma tulluusimaarnaqaaq, aamma inuppassuarnit tigulluarneqaqaaq. Taakkuusarpullu aamma nukissanik tunisinerpaasartut ingerlaqqinnissamut. Tulluusimaaqataasut kalaaleqatiminni taamatut ilusilersuisartunik naapitsigaangami assorujussuaq kissalaamik tunisiarput nuanneq. Tamakkuuppullu ullumikkut takutissinnaasagut, tulliani islandermiut aallakaatitsilerpata isiginnaarluarisi ajunnginniarisilu.